Nawˬ nyi hui g'a nyi taˉ ve awˬ ha tawˍ hk'aw, Yeˍsuˆ co tiꞈ ha tiꞈ awˬ lawn leh, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e maˍ ve pa taw, teˇ yanˇ ceh tiˉ yawˇ ve canˇ paˍ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'a nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha chi Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ te taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Lanˇriˆ geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ taˍ ve chaw moˍ lonˉ geh teˇ geh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh yawˇ ve kanˇ paˆ hk'aw te ve anˇ tuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai-a veuˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Tiˍbeˍriˆ tehꞈ kaꞈ kuˬ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pon coˇ paˉ tawˆ-e ve yoˬ. Yawˇ te ve anˇ tuˬ htaꞈ mawˬ jaw ve chaw moˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ geh hk'aw peu hk'oˆ taˆ-e leh mui chehˇ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ neˇ la peuˬ, Yeˍsuˆ chiˇ nyi leh chaw moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ hk'aˬ lo g'a ca vuiˬ-e tuˬ le? Yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve shiˍ taˍ kaꞈ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ ve a ciˉ ceh g'a caˇ tuˬ kaꞈ, hpu 200 htehꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ lawꞈ taˍ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Aˍdeˍlehˍ k'oˆ ve, Chaw kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve teˇ g'aˇ chehˇ-aw. Hk'e kaꞈ maˇ ca lawꞈ taˍ sheˍ. Chaw hk'a peu-eˬ mui tcuh. Oˇ kaˬ lo zuhˇ de hpehꞈ leh, mui taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ 5000 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mui taˍ ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ pehˬ piˇ tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˇ htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hk'a bvuhˆ-ehˍ g'a caˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le caˇ bvuhˆ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ca leuˉ shaw hpoˆ a nyi. Peˆ ehˍ kaꞈ taˇ baˬ taˉ. Yawˇ hui shaw hpoˆ leh ca leuˉ hkaoˍmonˇ leh ngaˇ hk'a peu-eˬ 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ. Aˉ tuˬ chi htaꞈ g'a mawˬ ve chaw hui k'oˆ daꞈ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve hpawˇ lawˉ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Chaw moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ nyiˉ leh mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hawˉ hk'aˇ te tcuh tuˬ, Yeˍsuˆ shiˍ leh hk'aw pui hk'oˆ taˆ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ htaꞈ pa taw chaw moˍ lonˉ laˬ ve mawˬ le. Yawˇ hui G'uiˬsha ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ htaꞈ mawˬ gaˇ leh, yawˇ awˬ to Liꞈ hpu hk'aw ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ ve pa taw laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui Meˍsiˉyaꞈ laˬ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chaw yaˇ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ca te laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon laˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve 2000 hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hk'e yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ laˇ tuˬ laˬ taˉ ve hk'e, teˇ nyi gaˬ k'o, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e k'awꞈ te yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hkui luˬ paˍ htaꞈ gu na-e piˇ leh, hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tcuh ve htaꞈ nyi hui g'a mawˬ peuˬ. Anˍdrehˍ chaw moˍ lonˉ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ lawꞈ taˍ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, yawˇ ve maˇ yonˍ ve hk'aˇ suh maˇ te tawˆ la. Yawˇ yonˍ ve a ciˉ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh aꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve hpaˇ maˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ nyi ma leˬ ve hk'aw, yawˇ cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ chi maˇ heˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, anˇ tuˬ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yonˍ ve leh bon chiˇ mvuh ve pa taw, Yeˍsuˆ uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ htaꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh lawꞈ loˬ. Nyi hui g'a hpuˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ ponˬ tuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ peuꞈ loˬ. Mvuhˇ nyi loꞈ la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui haw loꞈ k'oˍ g'awˆ leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hpawˇ k'ai ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ lonˉ gaˬ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh maˇ laˬ sheˍ. Oˇ htaˇ mvuhˇ haw lonˉ laˬ leh g'uiˬ baˇ uiˍ jaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui sehˆ awˉ laˉ hk'e vuiˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ juˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh kawˆ piˇ jaˇ. Haw loꞈ k'oˍ paˇ shaˍ neˇ la k'o, shaˍ kawˆ piˇ jaˇ. Taˇ kawˆ. Ngaˬ-oˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw g'awˬ taˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui ceh tiˉ yawˇ hui k'ai chehˇ ve awˬ ti lo gaˬ-e sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ htawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ awˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi k'ai sheˍ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ tawn. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ haw lonˉ hk'aw ponˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ te ve anˇ tuˬ htaꞈ yonˍ tuˬ nga-a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ te ve uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ deh taˍ ve htaꞈ mawˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui cehˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ-e taˍ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Teˍbeˍliˆ lo laˬ ve haw loꞈ k'oˍ laiˉ maˬ gaˬ la leh, aˉ nyiˆ htaˇ Yeˍsuˆ caˍ piˇ ve, caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ taˉ ve chaw hui yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo k'awꞈ g'aꞈ ca k'ai ve yoˬ. G'uiˬ pon coˇ paˉ lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ leh k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ gaˬ la ve le? Ngaˬ awˬ tehˬ k'oˆ laˇ. Nawˬ hui hkaoˍmonˇ caˇ gaˇ leh laˬ ve nehˬ-oˬ, ngaˬ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ na g'a leh laˬ ve maˇ heˆ taˍ. Kuiˇ e puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu piˇ laˇ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ maˇ luˬ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca-oˬ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve lehˬ, yawˇ peu laˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ tuˬ ceh yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ la tuˬ, nawˬ anˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma te maˍ laˇ tuˬ le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le? Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui heh puiˉ hk'aw caw toˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw ma ve hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Moˉseˍ caˍ laˇ ve hkaoˍmonˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve hkaoˍmonˇ maˇ heˆ. Ngaˬ pa piˇ laˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve hkaoˍmonˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ve ngaˬ hui kaꞈ caˇ gaˇ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw hui maˇ k'awꞈ meuꞈ leh, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw hui kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ. Ngaˬ geh hk'a laˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ pa ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve chaw hui ngaˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ hpaˆ daꞈ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, yawˇ ve a loˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh leh, yawˇ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve hkaoˍmonˇ yoˬ k'oˆ ve kaˇ leh, chaw moˍ lonˉ saˆ-e k'ai ve yoˬ. Chi hpaˇ meh Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ Yeˍsuˆ aˉ heˆ leh k'oˆ ma, Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve hkaoˍmonˇ k'oˆ chehˇ ve leh, Nawˬ hui tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve jehˇ-oˆ. Ngaˬ pa shiˍ yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh laˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh tuˬ yoˬ. Plawˇ hpehꞈ heuꞈ bvuhꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw hui ngaˬ geh laˬ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le Awˬ pa htaꞈ mawˬ jaw k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa htaꞈ mawˬ jaw leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi heh puiˉ hk'aw maˍnaˆ shiˍ g'a caˇ ve htawˇ, yawˇ hui suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ g'a caˇ ve chaw hui maˇ k'awꞈ suh-oˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la taˍ ve teꞈ ve hkaoˍmonˇ yoˬ. Ngaˬ piˇ ve hkaoˍmonˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ leh, g'a caˇ ve chaw hui co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hui tawˇ g'awˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Chi hpaˇ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ k'oˆ chehˇ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ. Yaˇ hpu ve awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ hui teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw hui ceh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ hk'aw chehˇ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw chehˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve teꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve chaw hui, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi heh puiˉ hk'aw maˍnaˆ shiˍ htaꞈ caˇ ve hk'e maˇ heˆ. Yawˇ hui g'a caˇ-oˬ ve kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve chaw hui maˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw ve bon yehˬ hk'aw maˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a kaˇ leh k'oˆ daꞈ ve, Yawˇ maˍ ve chi na g'a haˍ jaˇ vaˬ. A shu na g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ Yeˍsuˆ na g'a haˍ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha na g'a tuˬ ga laˇ ve maˇ heˆ k'o, teˇ g'aˇ le yonˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ mawˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ peu laˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh bon liˇ shiˉ liˇ peu daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha nyi hui htaꞈ bon liˇ shiˉ liˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw haˉ paˍ Yeˍsuˆ geh awˬ lawn chi shiˍ gaˇ leh ca na nyi la ve yoˬ. Paw sha ve Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve yawˇ hk'a te ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ htaꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ dawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha peu laˇ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yonˍ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ ceh co tiꞈ ha tiꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to g'a suh tuˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui suh paˇ neˇ la-oˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ pyawˬ jaˇ ve Paˍlaˍtiˇsuˆ hk'aw yawˇ geh teˇ geh g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˬ laˇ. Nawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ laˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, Paˍlaˍtiˇsuˆ hk'aw G'uiˬsha geh g'aˇ g'a jehˇ tuˬ nawˬ yonˍ-aw laˇ. K'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Lehˇ tiˇ geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn Shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Eˇmoꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teˇ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suhˆ cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn chi teˇ tawn htaꞈ maˇ hoˆ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngeh chaweh hto laˇ gaˇ. Nawˬ ve hehnˇ jaˇ ve nyi ma htaꞈ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh jiˆ laˬ tuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Sho htu piˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ leh, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ gaˇ laˇ. Peuˬ k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. A shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yoˬ. Miˬguiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aw hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ sheˍ law. Awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ leh, canˇ paˍ laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ-oˬ. Chi ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa te laˇ ve maˇ heˆ k'o, ca te g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ chaweh, yawˇ geh maˇ g'aꞈ k'ai, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Nawˬ ehꞈ hk'aˬ hk'e leh, nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e gaˇ laˇ? Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ le? Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ g'a ve tawˇ hkawˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui yonˍ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve vaˬ maˇ heˆ laˇ? Hk'e kaꞈ nawˬ hui hk'aw teˇ g'aˇ Saˍtanˍ law. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍvaˍ hk'aw yawˇ ve tcuh yaˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai chehˇ htaˇ, yonˍ leh na yuˬ ve chaw hui hk'aw G'uiˬsha ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw maˇ oˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon yehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ yonˍ. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ leh, a naˬ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon ceh laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ vuiˬ te keu piˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon ceh hpoˆ nyi la ve htaꞈ maˇ loˍ. Yonˍ leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ ceh loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui anˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ suh leh Yeˍsuˆ hehnˇ chaweh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ maˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve shiˍ leh, nawˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e gaˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Ngaˬ Siˉmonˍ Peˍtruˆ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ le? Nawˬ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, chi beuꞈ ngaˬ hui yonˍ peuˬ. Ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ leh, teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ nawˬ hk'aw mawˬ laˇ? Nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ dawˇ cawˇ la ve htaꞈ hkiˉ chehˇ ve laˇ? Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yonˍ ve hkui piˍ ciˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ geh shiˍ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yonˍ ve nyi ma Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hpehˇ baˬ taˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yonˍ ve hk'aw g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ haˍ jaˇ leh paˍ-e te htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ka taˍ laˇ leh, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'aw huˉ yeˬ g'a tuˬ ga laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ geh laˬ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh hk'a laˬ ve htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ yonˍ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ cheˆ g'a sheˍ law k'o, k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai sheˍ. Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ awˬ lawn leuˉ leh shiˍ la tuˬ, teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha chi htaꞈ g'a maˍ laˇ leh ha lehˬ-a. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw htaꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Awˬ ha chi htaꞈ chaw ceuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chaw oˇ hk'e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ awˬ to g'a ga ho te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw kaꞈ laiˉ law te tawˆ taˍ-oˬ. Nawˬ nyi gaˇ law k'o, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ biˉ leˬ ve tawˇ yaw tuˬ naˍ baꞈ 083-325-2724 htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ ha chi hk'e ve cawˬ chehˇ ve awˬ lawn caˉ htaꞈ caˉ hto daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ.